Een Kjennich haud een grooten Steen aum Wajch nopp jefieet. Un hee saut lenks hia auf mank de Beem un hee wia nieschierich, waut de Menschen wudden doonen, wan dee doa verbie jinjen. De ieeschte Mensch kjemt doa verbie, dee sitt daut, dee kaun doa meist nich derch, un hee grunzt äwa dän Kjennich. De tweede Mensch kjemt doa verbie, dee kaun doa meist nich derch, de Steen es aum Wajch un dee bodat doa. Un eena no dän aundren kjemt doa verbie, un aule han see waut to grunzen. Aule räden see schlajcht äwa dän Kjennich, woo dee nich kaun dän Wajch en Ordnunk hoolen, woo dee soone Steena aum Wajch läjen, oba kjeena deit doa waut met. Opp eemol kjemt doa een Foarma. Kjemt bat doa, haft waut Dinja enne Haunt, waut hee jekoft haft. Hee lajcht daut doa besied han, jeit no dän Steen un kullat dän ut dän Wajch rut. Daut brukt een Deel Aunstrenjunk, oba hee kaun daut. Wan hee trigjkjemt un well siene Luschen opphäwen, sitt hee daut, daut es een kjlienet Pak, doa wua de Steen jeläajen haft. Hee häft dee opp un doa schrift daut: "Dise Bieta Golt es fa dee Persoon, waut de Steena fa de aundre ut dän Wajch rolt." Wie aula han ea ooda lota Steena en ons Läwen jehaut. Steena em Wajch jehaut. Dinja en ons Wajch jehaut, waut ons bodren. Lot et eene Persoon sennen, lot et Krankheit sennen, lot et sest waut sennen. Wie kjennen aula Persoonen, waut Schwierichkjeiten em Läwen han, waut Steena em Wajch jehaut han. Waut fa eene Persoon sie ekj? Waut fa eene Persoon best du? Sie wie de Persoon, waut de Steena em Wajch nenrolt fa aundre? Sie wie de Persoon, waut veleicht krakjt nu een Steen em Wajch haft? Ooda sie du un ekj de Persoon, waut de Steena ut dän Wajch rutrolt fa aundre Menschen? En Matäus Kapitel 23, Varsch 11 un 12, sajcht Jesus: "Dee, wäa well groot sennen, dee, waut well huach jeacht sennen, daut saul de Deena sennen." Un hee sajcht wieda: "Deent doa, wua daut fält. Siet doa fa aundre Menschen, nich bloos fa ons." Du un ekj läwen nich bloos fa mie un die. Ekj läw nich bloos fa mie, du läfst nich bloos fa die. Wie sent en dise Welt, om dise Welt een bätra Plauz moaken. Om aundre Menschen halpen. Om aundre Menschen halpen, de Schwierichkjeiten ut äa Läwen rut to rollen. Mucht Gott ons halpen, daut du un ekj Persoonen sent derch dit Joa 2021, wua wie aundre Menschen de Steena ut dän Wajch rutrollen, daut aundre Menschen kjennen leichta läwen, bäta läwen, un daut wie Deena sent fa aundre Menschen, daut dise Welt een bätra Plauz woat. Gottes Säajen.